Bu dünyanın en büyük vinci. Tam 3000 tonun üzerinde bir yük kaldırıyor ve çelik halatları 60 metreden fazla uzanabiliyor. Bir Alman canavarı olan Liebherr LR13000 paletli bir vinç. Bu vinçler ve ağır makineler konusunda uzmanlaşan ve tanınan Alman firması Liebherr tarafından üretilmiş. Güçlü bir dizel motor ve gelişmiş hidrolik sistemlerle donatılmış olan bu vinç genellikle açık deniz yapıları, enerji santralleri ve büyük altyapı projelerinde ağır parçaları kaldırmak için kullanılıyor. Özellikle nükleer santral, rafineri ve diğer büyük ölçekli endüstriyel tesislerin montajında oldukça yararlı. Bu tarz videoların devamı için uzman pompayı takip edebilirsiniz.